Halo guys, bertemu lagi bersamaku Trivendra. Kali ini kita bakalan main build battle ya guys ya di Roblox. Nah, kalau yang belum tahu build battle itu build bot itu apa, jadi kita harus membangun perahu di sini untuk diluncurkan dan sampai ke finish. Mungkin kita kalau ada apa ya guys di finish, saya pun tidak tahu ya. Oke guys, kita bakalan buat perahunya. Kita buat perahu kecil aja guys, kita masih pemula guys, kita belum sepuh guys, kita masih pemula ya guys ya, belum sepuh. Oke, kita mau buat apa ya guys ya. Oke, kita bakalan buat gini, terus gini guys. Habis itu guys, kita buat begini guys, ini kita giniin. Nah, mantap. Lagi cuma dua guys, nggak ada lagi ya. Gimana ya, udahlah nggak apa-apa guys, kita buatnya di sini aja, di tengah-tengah guys. Ini gini terus. Oke guys, kita buat lagi guys, kayak mana lagi ya guys. Aku pengen nambah hias-hiasan apa lagi. Nah ini guys, kita buat bebek guys. Bebek guys, ini matanya guys, ini mata bebek. Nah guys, ini bebek ya guys ya. Lu guys, nah ini matanya agak-agak gimana ya guys. Itu kita kasih lampu guys, kita kasih lampu di atas ini aja, di atas ini. Seni guys, seni guys. Ini matanya guys, ini mulutnya, seni guys. Ini bukan terlihat seperti bebek ya, ini terlihat seperti monster guys. Nah, kita pasang mesin, terus kita pasang ini di tengah, terus guys, ini aja guys, kita langsung luncurin aja guys. Oke, kita duduk, susah amat guys. Oke, kita luncurkan. 3, 2, 1. Oke guys, kita udah meluncur. Kapten meluncur. Batu-batu yang menghalangi kita, kapten. Oke, baik, kita akan melewatinya, kapten. Ya guys, tengok guys, seberapa pro sih aku, seberapa mak guys, kapal kita oleng guys. Kapal apa ini guys? Waduh, aduh guys, kapten, kapal oleng kapten. Tidak. Nih guys, aduh guys, kita kalah guys tadi. Kita harus buat lagi kapalnya yang lebih bagus guys. Kita buat ini, kita harus buat yang lebih besar guys, biar makin keren, biar makin kuat, dan kita bisa berlayar lebih jauh lagi guys. Kita kasih
nih guys, biar kuat. Krek krek. Kurang guys, gimana ini guys, kurang lagi guys. Udahlah, nggak apa-apa lah. Kasih di sini, terus mana lagi ya guys, kita kasih ini lagi guys. Nah, kita kasih kayak gini. Kayak gini guys. Terus kita kasih bendera lagi. Aduh, apa nih? Terus kita kasih bendera. Benderanya kayak ini guys. Kita kasih bendera ini. Loh, panjang bener. Ini bendera atau panjat pinang guys? Kayak nggak usah deh, terlalu berbahaya guys kalau tinggi-tinggi ya guys. Kita pasang ini aja bendera. Ini guys, bendera yang gue maksud guys. Nih, tuh, ini benderanya guys. Bisa keren banget guys ya. Kalau kapal terkeren di dunia sedunia guys. Terus kita kasih ini guys, untuk nyetirnya ya guys ya. Terus kita kasih ini, terus kita kasih ini guys. Terus kita jangan kasih balon guys, nanti terbang mana-mana pula guys. Lah error guys. Lah tadi error guys, kapal kita hilang sekarang guys. Untung aku sudah pernah bermain ini guys, jadi kita pernah menyimpan ini guys. Kalau kita muat, walaupun kecil tapi jangan diremehkan guys. Ini kecil-kecil cabai rawit guys. Kalian jangan meremehkan ini guys. Truk ini ya, lori ini guys. Udah guys, kita luncurkan guys. 3, 2, 1. Ayo kapten. Guys, lori ini sangat bagus guys, jangan diremehkan ya. Walaupun seperti lori tukang bangunan, tapi jangan diremehkan guys. Hop. Oke, kita harus kesini. Tidak. Sing, kapten. Pelan-pelan dulu guys, sini. Oke, kayaknya udah ini bersih guys. Kayaknya udah ada yang jalan di sini terus banyak nabrak ya guys. Kita salip orang itu guys. Kita salip orang depan guys. Mana orang depan tadi? Orang itu guys, gimana pula guys buatnya? Buatan kita lah.
walaupun diterjang badai, angin, ribut. Aduh guys, lecet guys, lecet sedikit nggak ngaruh guys, lecet sedikit nggak ngaruh, bukan lecet lagi sih itu, pecah guys. Guys, kapten, tidak guys, kita nggak berhasil, kita belum berhasil. Aduh guys, mungkin kita hari ini belum berhasil untuk mencapai garis finish, tapi keesokan hari nanti kita bakalan mencoba lagi guys. Jangan menyerah guys. Oke, sampai di sini dulu videonya guys. See you next time. Bye.